Taralangso ke isi Karbi People's Hall, dak ke isi Karbi jutang jubat pen chenglok lun lam kecharli isi aklam lo, isi center lo. Lasi ilitum aningkanvang sitame ladak rong aje ta padopon bomlo. Laso rong aje along ilitum kan barim, lun barim pen chenglok porom puthi lahai ilitum chepate ponlo. Lapen lun kimi, Karbi lun kimi sitame, Karbi kan sitame dak kan kimi sitame chepate pon padodo. Lasi non nelitum kematha ponthu, nelitum lun kimi ta lun nangji pulo tangte, ajahak abang itum kecharlidun nangji do, ba string, mane string pulo, guitar ahin ta kecharlidun nangji kenangsot dokok, leather pulo la cheng iphi, mate itum charlipon nangji dokok, formula pen itum charlipon nangji akenangsot do. Lason thaksi itum vocal, isi ta pajumi nangji, scale do nangji, tal do nangji, lahai kadokave ta kenangsot dokok. Lasi non nelitum ladak kedamtang World Music Day arni, laso along itum chingvai ponsi dak Longbi Chidu Music School tame ingpu ponnang, pangcheng ponnang pu itum chingvai dolo. Laso ateng pensi itum kachinghon lapen ning chethe Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, kai Doctor Tuliram Ronghang, halaso arni alangli chief guest aman masi nangdodunlo, lasi alanglisi bangso Longbi Chidu Music School abangke ingpu pon-ikdetlo. Lasi non itum bangso music school kepangcheng ponji aphan non itum chesik chedang pon-ik bomlo. Lapen itum amastor ta ri-etlo, kethanji atum abang pu bang pida ri-etlo. Lapen laso music school kepachari ponji aphan a principal pen chenglok itum dak managing committee staff an itum chetek-etlo. Non abangke form sitame isi form kepangchenglo. Lasi ning kehanghang ariso ejang mate ape apurung ta asomar atum aphan jongsi lun, kelun pen chenglok lahai instrumental ahormu kecharli ning hang pulo tangte, ladak Taralangso along ta laso avarsai longpon-ikpo. Lasi nelitum ladak string ta ajut pipon nangkok, mane arbi pipon nangkok abangke, nelitum Karbi atum along ta kum dengdong, kum bi-eng, lahai abangke string nasi dam-ikpo, aphan ri pen kero. Pilo, amirdong prakso lo. Lasi lahai itum amirdong prakso tame halabang formula keselamtang, guitar pen along formula pen kosonsi pachetong thekji ma, scale. Lahai ta itum halaso charli puta la methang amirdong prakso ta itum padevelop pili aphan, kepromote aphan kasiksak do. Si la itum akimi ta itum charli pon nangkok kenangsot ke lahai lo. Lason thaksi itum non acheng bulu kithi, chengpi kithi aphan tame itum ta isi mesen kosonsi a scale kepon monji ma, atal kepon monji ma lahai itum kenangsot do. Lasi halabang formula keselamtang, non, pilo, akimi. Laso amirdong prakso ta itum kecharli nangji akenangsot do. Lapen non itum ove kimi non lunsepi lunsepo dolo, ove kimi ariso ejang atum tame. Lasi alangtum tame asose kelun dun, pirthe adang, Bharat adang, lun kimi tame, itum Karbi lun kimi tame pajumi dun, sem sem kelun thekji aphan pute lahai a formula ke itum kecharli ponji kethek nangji kenangsot do, lasi nelitum laso Longbi Chidu Music School abangke ingpu pon-iklo.